Sumarið hefur verið ömurlegt. Hvað þetta gera hérna? Það eru bara drullusokkar sem halda fram hér. Kamelgulir, frakkar og fingur. Þetta með tréð. Þetta er orðin dálítið skuggi svona sem að fellur á vallinn hjá okkur. Þetta tréð verður látið í friði. Hefurðu séð köttinn minn? Hann er horfinn. Æjæ. Og við erum farin að skaða hvort annað. Þess. Máms allir að horfa okkur það. Akkur látum við svona? Þetta er óþolandi ástand. Þetta er ekki viðbjargandi, hvorki þér mér hjólreiðan með því. Vitið þetta? Það endar ekki hér!